ngasisu tasinbada yamna kanagadaba interesting oiraba motivational video ama puduna laksari mayang miyang taminasi video asi hujingai mamangda PSS Lamor Roundter YouTube channel asibu saugatpiriba amadi yengbiriba mayam punamakpu taram noksinjari nongma lainingba nupa amanu soroki nakanda phamduna leiringaida nupa ama prarab changsilaktuna hanglei sir sigi hek mathangda leiriba khungang asi kayam lapage yaubuda matam kayamukti changadage sanbiduna mukta haibiyuba lainingba nupa adu wa amata ngangdana haugalei aduga nupa aduda खुदोंबिनु थिंदुना खोंचरदु मखा चथौ हाइबगी इंगित तौरकलम्मी नुपा अदु खोंचर मखा चथगी नुपा अदुनि येंथोलकपददि लैनिंगबा नुपा अदुसु महाकी हेक नाकन मक्तदा चलम्मी असिगुंबा लैनिंगबगी मवंग असिदा नुपा अदु पाखलम्मी अमसुंग कीबसु फावरकलम्मी नुपा अदुना लैनिंगबा नुपा अदुदा थिंथबा तौदुना हंगलई सर अइबु किहनगनु अइना पामजबदि मफम अदु यौबदा मतम कयाम संगदगे हाइबसिनी लंबी असे अइ इथंता चसबसु ngami Laining Banupa di wa amata khumlakhide minit 15 saminaraba tungda Laining Banupa du leblam meduga haire nangna khungang adu yaubuda pung ani changani nupa adu na khumlakhi sar adu di ngasai aina hangbada dum hairalaga loirbadubu karisuna tabada sarna aiga saminaraga matam manghalle Laining Banupa adu na mamon noklaga haire aigi nusiraba maru aina nangi khongsat haibadi nangsi kayam thuna satpa mino kayam tamna satpa mino haibasi khangdringaida matau karamna khungang adu yaubagi matam khanggadage mafam ama yaubagi matamse magi asang baduna lekkodaba nate adubu mi amana chaliba khongsat adugi matung ingani haujikti nanga aiga chaminaraba tungsidadi nangna mafam adu yaubuda pung ani changani haibasi aina yamna laina haiba ngammi wari asina karitali haiba khangdringai mamangda karigumbai gi channel asibu hanba thengnoiba amadi subscribe tawdriba miosina subscribe tawbinoba nongla khanganjari Mipum khudimag magi panthungpham adu yaunaba honai panthungpham adu yaunaba honabada matam kya mukti changgadage haibasi nangna saliba khongsara adugi makha pongani ingasidi wangbo yaudaba yade khanduna chelabadi yam thuna yaugani natragana wangbo yaunaba honabada tamna chalabadi nangsi mafam adu yaunaba honabada matam kayam kuina changgadage haibasi kanamatana haiba ngamloi masiga samanana nangi thabak ama tawbada hera Hayengsu matam lairibasibu haiduna sum yaitholaga thamlagadi nangi panthumpham gi khongsatta sum taptharakani nangi panthumpham adu yaunaba honabada matam kuina changani maramasina matam chana nangi panthumpham adu yauninglabadi atan bahaibasi thadokadabani atan bahaiba khudingmak hakchangdagi phulaga langthokhigadabani maramdi atan bahaibasina nangi panthumpham adu yaunaba honabada khurau thangpatanatana nangi panthumpham adu yaunaba honabada matam kuina changani maramaduna atan bahaibasi thadolaga akhoi gi panthumpham asi yaunaba honaminarasi